Bugün yanımda süs diye getirdiğim şapkamı takmaya karar verdim hasta olduğum için. O yüzden bugün bana şapkam da eşlik edecek. Ve nihayet dün çamaşırlarımı yıkadığımda eldivenlerimi de yıkadım. O yüzden iyi hissediyorum. Çünkü eldivenlerimi hiç çıkarmadığım için resmen ikinci bir derim gibi olmuştu. El demişken gece çok kaşındı. Alerji oldum galiba. Ama bana neyin dokunduğunu bilmiyorum. Ondan önceki gün de gece kaşınmıştı ve pütürler çıkmıştı. Bu sefer daha çok kaşındı. Yediğim bir şey dokunsa, hani hiç farklı bir şey yemedim son 2 gündür, anlamadım. Ama makyaj temizleme yağım vardı. Biraz ondan sürdüm sabah. Yağ ya yumuşatır diye. Saat bu arada 7:40 falan olması lazım. Bir 10 dakika geç çıktım çünkü odamın içindeki o küçük kilit çalışmıyordu. İlgilenen kıza söyledim. Hallettik. Bugün bir tık erkenciyiz sadece. Rotamızda Kamakura. Kamakura'da bazı tapınaklara uğrayacağım. Tapınaklardan sonra da genelde tapınaklar var. Çok büyük bir Buda heykelinin olduğu bir yer var orada. Ondan sonra deniz kenarında yürüyüş. Okyanus kenarında daha doğrusu. Okyanus kenarında bir yürüyüş. Orada çok meşhur bir istasyon var. Kokomae istasyonu. Oradan güzel bir fotoğraf almak istiyorum ve 10 pozum kaldı. Yani gerçekten acilen ama acilen film almam lazım bu makineme. Onun için de akşam dönüşte ben Shinjuku'ya uğramayı düşünüyorum. Shinjuku'ya uğradığımda da Fuji Dağı'na gitmek için yarın otobüs bileti alacağım. Hem de bir ihtimal yine oradaki yani hani satan yerleri gezip makineme poz almak istiyorum. Yoksa gerçekten çok kötü olacak. Çünkü Fuji'de bayağı çekerim. Çünkü orada aynı zamanda 5 tane göl var ve o göllerin de manzaraları çok güzel. Ben tamamen buradan alışveriş yaparım diye Türkiye'den almamıştım çünkü film. Aslında bana otobüs ve metro aktarması göstermiş. Ama ben yanlışlıkla onun metro olduğunu düşünüp yine aynı metro istasyonuna geldim ama sorun yok. Yine Yamanote Line'ı kullanarak Tokyo'ya gideceğim. Tokyo'dan başka bir metro aktarması yaparak gideceğim. Ama bu sefer 3 aktarma yapacağım. Çünkü gittiğim yerel bölge otobüsle, o tapınak otobüsle ulaşacağım bir yerde. Her türlü zaten orada otobüs kullanmak zorunda olduğum için şimdi bildiğim yoldan gitmek istiyorum. O yüzden gidebildiğim kadar metro kullanarak gideceğim. Orada birkaç defa otobüste binebilirim çünkü tapınaklar arası ve benim gün sonunda gitmek istediğim yer zaten okyanus kenarı dediğim gibi. Orada da oranın tren istasyonları var. Ama iç kısımlar otobüs güzergahları, yani otobüs güzergahı üstünde kaldığı için orada otobüs kullanacağım. Umarım Pasmo geçiyordur orada. Bir de Kamakura Tokyo'ya bağlı değil, Kanagawa bölgesine bağlı. Yani ben aslında bugün ve yarının planını şehir dışı plan olarak planladım, öyle söyleyeyim. Şimdi ben istasyona geldim, Osaki'ye geldim ve Tokyo'ya değil. JS Line'ı bulacağım. Buradan Kamakura istasyonuna gideceğim. Kamakura'ya kadar gittikten sonra otobüse bineceğim. Please watch your step when you leave the train. The stop after Musashikosugi will be Yokohama. 新高速道路のスター線6の駅は8時46分となります。通常降りますと同じホームでお待ちください。お待たせいたしました。まもなく発車をいたします。次は藤沢に停まります。Çok yerel bir tren olduğu için bazı istasyonlarda birkaç dakika bekledi. Son istasyonda da Ofunay'dı galiba adı. 5 dakika kadar bekledi. Zaten trende çok fazla kişi yok. Sefer sayısı çok sıkı değil anladığım kadarıyla. Ve zaten bu hatta 50 dakika falan harcayacağım gözüküyordu. 10 durak olmasına rağmen. Şimdi Fujisawa istasyona yaklaşık
ilk geldiğimde Keisei Line vardı ya. Hani benim ineceğim durak bir türlü gelmemişti. Ben çok uzaklaşmıştım. Onun sebebini işte şimdi çözdüm. Buradaki metro istasyonlarına mesela atıyorum JR, işte JY, işte 05, 07 falan gibi kendi aralarında hat isimleri var. Bu hat isimleri aslında aynı, nasıl desem, hat adı aynı fakat belli bir yerden sonra değiştiriyor. Hat değiştiriyor ve sizin orada inip aynı istasyondan bence aktarma yapmanız gerekiyor. Mesela 05'e ben bindim ama bir istasyondan sonra eğer ben orada kalırsam o aslında 07'nin güzergahına gitmeye başlıyor. Eğer siz inmezseniz onu fark edemeyip benim gibi uzaklaşabilirsiniz. Ben şu anda uzaklaştım. Dedim ki abi Allah Allah, normalde 2 tane benim şeyim vardı, istasyonum vardı. Neden böyle? Bir bakayım dedim ben. İyi ki bakmışım çok geçmeden. Çünkü Kamakura vardı, sonra da Kamakura vardı. Ben aslında Kamakura'da inecektim. Ama o bir tane istasyondan sonra hiç gelmedi. Şimdi gösteriyorum. Şimdi ben şuradayım ya. Aslında benim gitmek istediğim yer, yani ilk daha doğrusu gitmek istediğim nokta şurasıydı. Yıldızlı yer yani. Gözüküyor mu bilmiyorum. Aşağı bakmamaya çalışıyorum, bakmayacağım. Dolayısıyla ben ilk gitmek istediğim noktalardan şu anda uzaklaştığım için ama günün sonuna bıraktığım Kokomae okyanus kenarındaki o istasyona da daha yakın olduğum için şu anda oraya geçeceğim. 2 tane metro aktarması yapacağım. 30 dakika uzaklıktaymışım sadece. Ben şimdi şöyle, yolum şu şekilde, şöyle gideceğim yani. Tam tersi, işte yukarıdan aşağı gitmek varken şu anda şu tarafta olduğum için şuradan şöyle gideceğim. Ben şimdi Fujisawa bir önceki istasyona gidiyorum. Sonra da şu hattı takip edip direkt burada ineceğim. Yarın Fuji Dağı'na gitmeden önce ilk karşılaşmamız. Bakın. Gözüküyor mu? İstasyonda gördüm. Bir bakayım dedim. Şu kake soba var ya. Baktım o etli değil. O yüzden hadi bakalım. İngilizmeli yok mu? Yes. Buradan gideceğim. Şu. Hiçbir şeysiz. Please touch print ticket to select payment method. Please touch the card to be used. Bir dakika, kart okumuyor mu? Yok. Okumuyor. Dur ya, pas mı atayım? Tekrar yüklerim var. Settlement is complete. Okay. Please wait. The ticket is now printing. Please take your ticket. Ya hepsini bitiremedim ama soğuyunca güzel hüpletiliyor ve chopstick'ten birazcık sıkı tutmanız lazım. Ben şöyle düşünüyorum, burada yediğim ramen ve şimdi udon yedim ya. Onunla ilgili şöyle düşünüyorum. Bence içinde çok domuz olmadığı için, domuzla pişmediği için o bugün ve işte ilk gün yediğim tadı çok domuz değildi. Gerçi domuzdan yemediğim için tadını bilmiyorum. Ama yani hani koku olarak en azından öyle tahmin ediyorum. Çünkü tatlı bir tadı vardı. Belki de kendimi avutmak için söylüyor olabilirim. Bu sadece bir şey olabilir. Yani bir çeşit sossa eğer o tadı o yüzden öyle olabilir. Bu arada ben o yönden bilmeye çalışıyorum. Baktığım Kamakura yönü değil. Sonra bir tane görevliye sordum. O da bana bayağı İngilizce cevap verdi. Yukarı çıktım şimdi. Aa, bu ne? Bakın. Hadi.
Aa çok güzel. Oha bunu kaçırmamam gerekiyor. Buraya mı geliyorlar? Resmen Beyaz'daki filmlerindeki gibi çok güzel. Çıldıracağım. Nereye geliyorlar? Oha. Kameraya 2 dakika kaydedip fotoğraf makinemi çıkarmayı son anda akıl ettim. Ve alışveriş merkezi gibi bir şey vardı istasyonun, onun içine girdiler. Orada güzel birkaç kare yakalayabildim. Sonra şu tarafa geçtiler sanırım. Beni doğru yere getirdiler bu arada. Ben de buraya gelecektim. Çok tatlı bir tren. İstasyona geldim ama trenin içindeyken kötü oldum. Peki gözlerim yaşardı çok. İşte herkes bunu görüntülemek için şurada ileride bekliyor. Ben de bekleyeceğim. Ben de fotoğraf çekeceğim tabii ki de. Bir foto uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor gerçekten. Yani gözlerim sürekli yaşlanıyor, öksürük bir yandan. 3 tane tren geçti, yakalayamadım. Hem benim gibi fotoğraf çekmek isteyenler var, hem Instagram için kendisini çekmek isteyenler var. Zaten herkes arkadaşıyla gelmiş, şeye geçimine çekiliyorlar. Ben fotoğraflarımda insan çıkmasından nefret ederim. Ve insansız bir fotoğrafı asla çekebileceğimi şu an düşünmüyorum. Yani burayı benim özel bir şekilde devlet kararıyla boşaltmam gerekiyor. Yani böyle bir şey için. Çünkü şurada şöyle bir kalabalık duruyor ve tren gelmesine yakın zaten sinyal geldiği için herkes yerini alıyor. Ve birden bir bakıyorsunuz fotoğrafın kadrajınızda bir sürü insan var, Instagram pozu veriyor yani. İşte durum bundan ibaret şu anda. Foto çekemem. Şu kıza o kadar sinir oldum ki.
Buraya geldim fotoğraf çekeyim diye. Abi çektim, bir baktım, çektikten sonra fark ettim kızın telefonu arşa koymuş, telefonu tripodla. Şuna karar verdim. Şu açıdan çekeceğim. Bir tane. Ondan sonra da benim bir tane daha makinem var. Onunla da çekeceğim. Ay ateşim. Onunla da çekeceğim. Ondan sonra gideceğim. Acilen ilk durak kamerama film almak. Acilen. Hani çünkü 29'dayım. 30'u çekiyorum. 6 poz çok kritik seviye. Birkaç yer araştırdım. Acilen bulmam lazım. Sonra zaten yani neredeyse saat kaç oldu? Öğlen oldu. 11:20. Etkilendiğim bir poz olmadı açıkçası. Öteki taraf daha güzeldi. Neyse bu istasyon tekrar gelirsem siyah beyaz olan filmli olan makinemde çekeceğim ya. Ama hepsinden önce okyanus. Çok yaklaşıyor. Kamakura'ya gelmiş bulunuyorum. Arkamda istasyon var. Şu kenarda bir yer var. Oradan film baktım ama bir tane daha bir yer olduğu için 1-2 dakika uzaklıkta. Bir de oraya bakmak istiyorum. Ama dur, alt geçitten geçmem gerekiyor. Oraya bakıp fiyatları karşılaştırıp bir tanesini hemen alacağım. Ve Temple için belki de tekrardan trene binmem gerekiyor. Bir de oraya bakacağım. Hem biraz film arayayım hem etrafı gezeyim dedim. Şu Kamakura Meydanı'nı da çok gezmeyecektim normalde. Ama burası şirin ve tatlı bir yermiş. Ve hatta burası bence arkamdaki yer. Böyle sakuralar açtığı zaman böyle özellikle meşhur bir yer var. Orada böyle toplanıyorlar ve çok fazla fotoğraf oluyor. Burası oraya benziyor ama şu an fark ettim. Burada yine tapınak gibi bir şey var. Her geldiğim yerde bir şey var ve ona katılıyorum. Şu an yürüyeceğim. Ama aynı zamanda çok susadım. Bir kafeye girdim. Sıcak su var mı diye sordum. Yok dedi. Suyu gösterdi. Kocaman böyle bir çeşme. İçinde buz var. Güzel dedim, çıktım. Demin marta girdim. En kötü mikrodalgada ısıttıracaktım ama dışarıda soğuk su. Dışarıda su buldum. Şimdi Ghibli Store'dayım. Bakın ne yapacağım.
Burası Kamakura'nın tatlı meydanı diye düşünüyorum. Muhtemelen otobüs dolmuşların falan kalktığı yerdir. Ben şimdi film aldım. Aldığım film de bu. Muhtemelen pahalıya aldım. Çünkü hem çok merkezi bir yer değil hem de az seçenek vardı ve şu anda tek açık yer tabii ki falan. O yüzden pahalıya aldığımı düşünüyorum. Tabii ki diğer fiyatları da bilmiyorum çünkü hiç Shinjuku'daki yerlere gidemedim. Film almadan tapınak yolunda yürümek istemedim. Yani nelerle karşılaşacağım bilmediğim için şu anda yani 5-6 pozum kaldı çünkü. Hani belki daha fazlasını da görebilirim bilmiyorum. Ya yine geç kalmış gibi hissediyorum. Yine daha mı erken çıksaydım diye düşünüyorum. Burası zaten benim listemdeymiş bu arada. Yine deli gibi bir kuyruk var. İyi, burada da içeri girilmeye izin yok. Sadece para atıp dua edip çıkıyorsun yani. Bir an gerçekten hiç bunlara giremeyeceğim sanmıştım. Nereye çıkıyor hiç bilmiyorum. Ya arkadaş o kadar bekliyoruz. Bir bank yok. Bir şey yok. İçine giremiyorsun. Hem üşüyorum hem burnum akıyor hem de biraz hayal kırıklığına uğradım açıkçası tapınağı göremediğim için. Çünkü gerçekten içini görmek istiyorum ama göremiyorum. Hani sadece ibadet edip gitmeniz gerekiyor. Eğer hani o dine mensup değilseniz de benim gibi 1 saat 15 dakika bekleyip ve etrafını görüp gidiyorsunuz. Bu yani. Şimdi asıl buranın simgesi olan çok büyük bir Buda heykeli var. Çok büyük. Kotoku-in diye geçiyor. Oraya gideceğim. Orayı kesinlikle görmedim. Sonra saat kaçsa ona göre ben bakacağım artık. Çünkü bir 3-4 yerim daha vardı. Ama saat şu anda 3 olduğu için bazılarından fedakarlık etmem gerekecek. Şimdi otobüs durağına geldim. Benim otobüs durağım 2 numara. Yönüyle ilgili hiçbir şey yoktu. O yüzden otobüs geldiği zaman işte göstereceğim Google Maps'ten. Koko diyeceğim. Tochaku-bin diyeceğim. İşte hani varış falan göstereceğim. Çünkü zaten Japonca. Yani kanji ile yazıyor. Maps'te de. Başka türlü zaten bilemem. Binip bakacağım işte yani. Çok kötü olduğum için hiçbir şey çekemiyorum. Muhtemelen sıtma nöbeti geçiriyorum. Bekledim zaten otobüse oturarak bekledim ama bak yani gelmedi. Sonra trene gittim. Tren
Ben de gelmedi. 10 dakika. Burada ayakta bekledim. Sonra malum geldim ve 10 dakika yürüdüm. Şimdi tekrardan içeri gireceğim. Saat 4'e 10 geçiyor. Ben geldim ve girdim. Bu da karşımda duruyor. Yani sıtma nöbeti geçirirken gelmemi gerçekten hak ediyor mu? Emin değilim. Gerçekten çok devasa bu arada. O kadar geldik, bari bir el at. Şu işe bir el at ya. Bu noktadan sonra gitmek istediğim 3 tapınak, bir de shrine vardı. Shrine dediğimde aslında yani temple yerine shrine da kullanıyorlar. Ama shrine olarak en çok bilinen şu hani bir önceki gittiğim Hachimangu tapınağındaki o minik hani yol vardı ya, kırmızılı. İşte shrine o. Shrine yolu o. Mesela işte Japonya dediğin zaman zaten en çok mesela onlar çıkıyor. Onlar önünde insanların çektirdiği fotoğraflar çıkıyor. Burada da Sasuke Inari Shrine vardı. İşte o aslında çok yakın ama o yani 24 saatlik bir yer aslında. Girişi olan bir yer değil ama diğer tapınaklar zaten 16.30'da falan kapatıyormuş ki onlar şu an uzak. Yani uzak dediğim hani şu an çok kısa yürüme mesafesinde olan yerler değil. Ve zaten şu anda saat tahminimce 16 çeyrek falandır. Yani ben şu anda organizasyon eksikliğim desem yoksa şanssızlıklar mı desem bilemiyorum. O sebeplerden ötürü de bugün çok az nokta gezebildim. Ve gerçekten bir an önce dönmek istiyorum. Bayılmamak için yine sıcak çikolata söyledim. Bin bir zorluklarla buldum Burger King şubesi. Patates okey de soğan halkası ne kadar değişik, gördünüz mü? Hiç Türkiye'deki gibi değil. Ve Fanta da yeşil. Yani bilmiyorum, enteresan. Şimdi bir durak gideceğim ve otelime döneceğim. Ne yapacağım gerçekten hiç bilmiyorum. Önce dinlenmek istiyorum. İlacımı da içtim. Her şey yarın belli